Leikurinn sjálfur, þetta var hnífjátt og spennandi alveg frá upphafi til enda. Hvernig svona þitt mat á leiknum og hvað gerði útslagið? Það raunin bara, þeir byrjuðu vel að komast 10 stigum undir. Nei, 10 stigum yfir í fyrirhálfleik var hitta vel, Dagur með 4 af 4 í byrjun. Við vildum að loka að það, við fórum yfir að skipta í vörninni. Við skiptum í maður mann, við fórum að skipta á skrínum og það hjálpaði helling. Þeir fundu ekki neina opna nema einn og einn af því. Svo ég seinna alveg bara, já, byrjuðu við, tókum við rönnandi í þriðja og heldur henni bara svona út, svo komist þeir 4 stigum yfir. Þetta bara, já, hvað skot þetta niður, þannig sé, vinnur leikinn, sko. Þetta gefur mönnum vantarlega bara eitthvað í framhaldið. Já, veist, við erum ekkert komin í hann til að vinna bara einhverja heimaleiki, sko. Nú erum að fara út á mútið stjörnunni næst eða haukum, ég veit það ekki alveg. Og við erum bara að fara þess að 2 leiki, við erum föstudaginn og sundaginn til að vinna á, sko. Við erum bara að taka á. Gerum það.